Асхыс аймааның пазы Абрек Челтыгмашевтің сан пирістіг чорыхтары пасталыбысты. Кибір хоостыра ол орындағы чӧптернің кін аалларында ирткен чылның тоғыс салтарын итче. Пӱӱл пу тоғысты ол Писхамҷы аалдаң пастаан, анда тоғазығ амыр, талас чох ирт парыбысхан. Пеергі чол аалда тізең соонаң салдырбин пӧкчең сурығ илееде чыыл парған. Иң пастағызын орындағы чон ісчең суғ сурин пӧк пирерге сурынған. 2012 чылда Асхыс суғның ідізі тирең хазыл парған. Аның соонаң чонның худухтарынаң суғ парыбысхан. Амды 127 кізее колонка сап пирерге киректелче. Чарғы чыылығлары ирткен, чарыдығлар пар, республика пазына паза президенттің аппарадынзар айланыстар иділген. Че суғ сурии пӧгілбин ідӧк ле халған. Пу сурығды піс районнаң ит полбаспыс. Аның ікінҷі сурығ хайдағ кӧдіргеннер спортзал хоостыра. Ну, пӱӱн, мин сағынчам, киліп кӧр поларбыс, мында иргі спортзал пар, ноо ниме идерге. Экспертиза, анда чарир, чарабас, ниме, урок апарарға. Пеергі чолда паза пір улуғ сурығ пар, ол Ағас Ходинаң иргі школазы, анда ӱгренерге чарабас. 5 чыл мының алнындох ол тузаланыстаң сых парған. 2018 чылда наа школа пӱдірерге ӧнетін чир кӧр саларға кирек. Пу тоғыстарға аймахтың бюджетінде 1 миллион 200 муң салыл парған. 2019 чылда проект пічіктерін тимнирге 10 миллион кирек полар.